Mangkin angup I Déwék. Ngantenin. Ngantenin lantas panjak. Nyak lantas semuyut ajak makejang ritatkala sesuunan napak pretiwi. Apa buin da suba duang tiban. Sing maan lantas nglestariang budaya Baliné. Paduang tiban uyak Covid. Jani maan tasengkeni, béh. Lén kal matur malu kén semetoné sareng sami. Ngiring nunas ica ring Ida Sang Hyang Parama Kawi, malarapan antuk pangastungkara. Om Swastiastu. Béh, adi luksana. Sing maan nunas ica no. Sareng sami nunas ica ngiring, ngiring. Om Swastiastu. Ah, suksma banget puniki, suksma banget. Ah, tiang déwék. Mapan netekin badan kal napak pretiwi. Pang nganutin, pang nyidang ngatepin pertiwi kalawan akasané. Mapan sesuunan ané prasida ngatepang pertiwi kalawan akasa, mapan yén suba pinaka bapa kalawan ibu. Nyidang lantas nganggo kasuburan. Duh, mawinan déwék temen. Duh. Ah, sudah gitu, jani ka jalan gitu, wéh. Ya, lampah tirenan. Wéh, didian I Déwék ngredek ngelah. Ora nang i jantuk mémén ija i lakuné né. Héi, jantuk. Nah, cekerang, cekerang, ibané kal pesu pama Cina téh. Jero Wayan. Jero Wayan. Dadi meneng Jero Wayan tan masaut tiang mataken Jero Wayan. Gesah, gesah, tumbén kéné to duang tiban sing maan to. Tan ja gesah adan nika ja bongol ngaten Jero Wayan tan masaut. Bongol orang nyelek-nyelek di depan umum wi jantuk nih. Sajan ngaten muni tiang gelur-gelur ngaten dini tan saut Jero Wayan. Para tukang kendangé truna, pasti to seledet-seledet yang jantuk kok. Ya ngelek-ngelek ati dini tiang-tiang nyeledet tukang kendang. Menyelek kang apa adané kurang nang dini to. Dan ada tiang nyelekan. Jero Wayan. Men, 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 kéngkén. Tiang kal medal puniki sampun siaga niki. Wéh, suba. Suba sajeroné né jantuk lakar medal, wéh. Makejang suba, pupur suba. Nggih, mangkin jantos dumun tiang kal ngeléh sandal, dija déjang tiang pang sing ilang melebos nggih. Né ibu-ibu PKK boleh nyaga ini. Da surut. Gelah ia tetembangan. Astawa. Sang Hyang Wah, jantuk. Cara raos jantuk ketih. Iraga di Bali sing suud-suud ané madan yadnya, ngadakang ané madan wali. Mapan Baliné madasar tekén wali, wali ké ngarané yadnya. Tetujoné ngaturang yadnya, nunas ica ring Ida Sang Hyang Parama Kawi, nunas ica ring Ida sesuunan sami mangda iraga slamet. Nah, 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 lanturang, lanturang. Beneh cara raos méméné to. Inget nunas ica ring Ida Sang Hyang Parama Kawi. Tuh, sak tekén ané madan leluhur. Hyang-hyang leluhur keturunan iragané. Kala yén dadi, ban sing kéto. Disenun ya idup pelihara. Ané madan rerama. Sing genah kéto méméné. Tetujoné lantas nunas ica ring Ida Sang Hyang Parama Kawi. Pang sing lantas uug guminé. Sakala niskala ngerti. Pang nyak lantas guminé trepti, pajalané lantas sekala niskala, cara jani lantas gering agungé. Sekalané iraga tetep harus mengikuti protokol kesehatan sing kéto. Pinaka nganggon masker, patut mavaksin. Niskalané cara raos méméné mara sing suud-suud lantas nunas ica ring Ida Sang Hyang Parama Kawi. Ngaya, ngaya, mawe nang rahayu. Raos saja cara raos méméné pang nyak saja rahayu ajak. Jeg 35 angkihan tiang, Jero Wayan. Men 35 kéngkén. Jeg ngangsur ngaten, Jero Wayan, tan tepuk tiang napi, peteng-petengan di tengah, Jero Wayan. Duh. Lah, uyak lampu sorot lagi. Aduh. Jero Wayan, dija niki, dangin api daur niki? Dangin nah. Oh, dangin dah niki. Oh. Aduh, Jero Wayan, makejang kalin-kalin Jero Wayan, gén tiang nguni tiang jegég tiang ampun nika jantuk tiang. Jantuk kan ranang tuh, maman demen tuh. Napi nika jantuk, eh? Apa tuh? Masa nguni jegég tiang jantuk nika, Jero Wayan, jantuk itu jaon. Ayu. Jaon titik-titik tuk. Ada. Dah milah bakto kéto-kéto nika kidlak jani ni niki alit-alit semeton. Tuh. Jero Wayan. Men, men, men. Yén ampun tiang medal kéné ten dadi Jero Wayan, gendingin tiang bedik. Oh, mesti gending mamahné. Éngkén ten biasaan Jero Wayan ngerayu tiang, punapi jantung madaging napi ten. Oh, mesti kang ngerayu, pernah. Tuh, kéngkénang dik magending né, tumbén-tumbén ngejar batis. Muni duang tiban, ngaten senten pesu, ngaten kéngkén men uyak iluh. Aduh. Si goyo mangorahan, tingampel bukuné liu. Sapa Jero Wayan bin? Aduh, aliang bin lah. Si goyo mangorahan, tingampel, tingampel bukuné liu. Mali ayo mali ara. Mali ayo mali ara. Ibu lele kati. Jantuk. Jantuk. Jogég ya jogég ngontél. Jogég ya jogég ngontél kuduné liu. Bok né bok barak. Bok, bok barak tuang katé béja lucu. Kejang, ingkang Jero Wayan, ling tuni bin jantuk, bin bok barak. Jelék sajan duén Jero Wayan, niki gelah Jero Wayané. Yé. Orang jegég. Besekan karuan jegég, tiang niki orang Jero Wayan. Bok né barak karo jani to liu. Liu truni-truni to, céwék-céwék bok né bok barak. Ngetrén karo jani maksud mamané to. Iya, bok né barak ulian nyuun bato napi kéngkén? Hah? Atau mesemir cara Oh, jani mesemir. Mirip daunné ya mesemir. Jero Wayan. Cuman. Né pamucuk bawasan. Man, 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 apa bin ada tembangan. Méméné tekén maman. Ngada dini maring Bali. Ah, setatan ini raga lantas. Dini di Bali kulino men kéngkén patut. Suka lila nerasaya. Man, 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 dija, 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 dija. Nepuk jani negaring agung. Wéh, saja yan to. Saja, saja cara baos. Duang tiban iraga suba lantas kakendén ané madan Gering Agung. Saja, saja, saja. Kénkén jani pan madaya. Jalan-jalan jani méméné, kéto masih pada semeton sareng sami. Ngiring, ngiring pawingking, pawingking. Ngendayang rereh pamargi punapi patutné iraga, Ratu. Mangrastiti nang luh mrana kagelaran. Hei. Saja, saja, méméné. Mara saja Maman masih inget cara raos méméné. Di Bali suba pametah ané madan Yadnya Panangluk Prana, né. Nunas ica lantas ring Ida Sesuunan Dalem Bén. Mangda Ida sing padané ngrungsuh ring jagat Bali. To lantas mawinan di sajeroning tanggun désa ada jejaron lantas. Mangda sida somya ané madan para buta, né sing kéto. Patut pisan nika Jero Wayan. Mapan wénten iraga riki ring jagat Bali, Bali ngaraning wali, wali ngaraning yadnya. Di Bali tan lepas kadi ngluir bebanten yadnya. Mapan wénten iraga mangguh sakadi mangkin Gering Agung Covid nas napi wastané nika. Patut iraga ngrastiti mapan Ida sané ngardi jagat, Ida sané mancut makasami. Nah, rikala mangkin ngiring dabdaban yadnyané, patut iraga nangluk mrana. Dija ja patut ring perempatan ngadakang caru, ring pamrajan, sing kénten patutné Jero Wayan. Patut masih ngrastiti ring sesuunan sing kéto. Nggih, kénten Jero Wayan, mangda nénten kasépang, mangda nénten dadap, mangkin pamargi ten kénten. Dura puput mabaosan. Jalan yadnyané ing kéné. Jalan, jalan méméné, méméné, mapan lantas ada karya sajeroning pura Sad Kahyangan. Ané mabekas dini di tengah ing gumi Bali. Nggih, kénten sampun Jero Wayan, durus-durus mamargi dabdab yadnya titiang wantah. Jalan aturang yadnyané di pura sutering jagat. Ngelantur jagat Bali. Inggih, asapunika sinampura sareng sami wénten ing jagat. Nggih. Pas barong. Apa?